Tervist, olen Illar Kohvinavalt ja kuna 6. oktoobril kutsus Õhtuleht üles saatma lugusid oma lemmikõpetajast, siis minagi saatsin kunagise pildi ja meenutasin oma kunagist klassijuhatajat Veljo Toomakut, kelle neiupõlve nimi oli Kallaspoolik. Ja nüüd ma avaksin Õhtulehes selle loo. Nii. Ja siin siis ongi nii, et Hillar Kohv, klassijuhataja Veljo Toomakuga käisime nii kalal kui ka põllul kartulit korjamas. Ja tõepoolest see niimoodi oli, et tavaliselt oli ikkagi niimoodi, et ütleme maikuus, kui juba kool hakkas nagu ühele poole saama, et siis oli selline lugu, et me käisime majandi põldude pealt kive korjamas ja ka samuti ka vahel metsa istutamas, nii et olid sellised asjad. Aga sügisel, kui me juba kool algas nagu ja siis natuke oli juba õppetööd juba tehtud, aga siis hakkasid need majandite need kartulipõtu päevad ja niimoodi pihta ja siis tihti lugu oli nii, et meil öeldi juba koolis ära, et kui on ilus ilm, siis tulge tööriietes, aga kui on vihmal ilm, siis pange kooliriided selga, ehk siis et ilus ilmaga põllu peale kartulite võtma, aga siis kui vihmas ilmaga, siis toimub õppetöö. Ja loomulikult oli ju alati meeldi ju see, et kui ilm oks ilus, et pääseb ju õppimisest ära, et saab ju minna põllu peale. Ja siis oligi nii, et alati me tahtsime seda, et me saaksime vändekatse safoosi põllude peal minna, sest vändekatse safoosi sööklest anti meil alati lõuna head toitu. Teistes majandetes sööklates nii head toitu nagu ei olnudki, aga just vändekatse safoosi sööklas. Ja siis oligi nii, et tihti lugu käis meil oma klassi juhataja Veljo Toomakliki, aga oli ka kordi, kui oli teiste klasside juhatajad või siis lihtsalt õpetajad ligi, et alati pidi õpetaja kaasas olema, et õpilased siis mingi koerustükke ei tee, aga oma klassi juhataja oli ka kõige parem olla, et nagu oma inimeneks olema. Ja mis ma tahaks veel öelda, et ma rääksin siin, et maikuuses käisime kive korjamas ja metsa istutamas, aga maikuus oli see ka selline asi, et sai käidud kalal. Et siis kui juba kooli lõpi, ma näete, kas kooli lõpupäevadel või oli selline lugu, et siis terve klassiga koos klassijuhatajaga kalale. Me käisime kahes kohas, üks oli Toris Virula pais ja sõnaga seal ja teine koht, kus me kelle suisa jalgratastega läksime, oli siis Riisa Vesalliste puis niite sõnaga, nüüd ta on see Soomaa sõnaga. Nii et ja siis oli selline asi, et need kas tüdrukud või poisid, kes kala püüda ei soovinud, aga kaasas nad pidid olema, et need kuskile ära jääda ei võinud, et nemad pidid käima siis olema kasas ja käima nende kalapüüdjate juures kirjutamas kalade arvu üles, kui keegi püüdis kala, kes sai kala kätte, siis pandi see kirja. Et sukkene lõbus värk oli. Ja ma isegi mäletan sellist asja, et kui me kooliaeg oli bioloogia või zooloogia tund, mis ta siin oli, aga nii, et siis oli vaja mingisugust. Ma mäletan seda, et ma püüdsin sügisel kala ja viisin kooli ja siis koolis oli akvaariumi sõnaga ja siis jälle pandi minu need kala siin akvaariumis sujuma sõnaga, et ta ikka päris tükk aeg oli enne, kui ta nii-öelda teise ilma läks. Ja sellised toredad meenutused üldse. Ja mis kooliaast üldse nagu veel meenub sõnaga, et oli selline asi ka, et meil oli sellised vastavad paperid olid niimoodi, et klasside vaheline võistlus, et kui sa tegid midagi head, siis võisid saada hulganetuspunkte, kui sa tegid näiteks midagi halba või siis selle väljaspool kooli mingisugust sigadusega hakkama said, et siis sai selle poolt ikka päris 30 miinuspunkti või nii, et see tõi ikka
klassilike suur jama kaela, sõnaga, et siis oli nii, et see, kes väljaspool kooli mingi jamaga hakkama sai, et siis see kaotas ikka, siis oli terve klassi läbi plekiks, et siis jälle nii, et klassi viimast hulka nagu siis selle võistluses, et siis oli küll halb, aga ja ma ei mäletagi, et siis nende võistluste järgi, et siis vist oli mingisugused preemiad, kas preemia reise midagi, et seoses sellega, et olid need. Ja siis klassides olid sellised asjad, et klassid pidid olema puhtad ja korras ja siis oli nüüd iga nädal oli käi korrapidaja ja siis käis teises klassides ja siis kirjutas nagu siis üles ja andis nagu indede sõnaga nende klassidele, et kuidas nad on. Ja no loomulikult oli meil ka selline asi kooli aeg, et meil oli tähendab suvel olid nagu aiatööd. Et siis koolimaja juures oli niisugune aiamaa plats ja siis juba kooli aja lõpuks või maikuu lõpus siis jagati nagu iga ühele siis omad need peendad nagu välja, et siis olid nagu iga üks pidi midagi sinna peale mingit seemed kõlvama või midagi istutama ja siis pidi suvel teatud päevadel käima siis nagu siis neid hooldamas ja rohimas neid noh peendraid sõnaga. Et see oli ka omamoodi selline põnev asi ja siis oli nii, et tuli igasuguseid ravimtaimi korjata ja nii, et ütleme palju põnevat on meenutada kooliajast, nii et ja ma ei tea, kuidas tänapäeva noortel need asjad on, aga noh, selle ajal kui meie koolis käisime, et oli päris põnevad ajad. Nii et selline kokkuvõte siis minult, mina olen Illar Kohvina, kõik head.